сенбеймін сізді өлді дегендерге, қауесетке жоқтауға өлендерге, қайғысындай қазақтың қайран тұлған қалай ғана сияды денен көрге. Достым, ол енді жоқ деп айта көрме, терең бір ағыстар да қайта дөрге, бардағы басын сүйе алашыңның, бардағы жылама деп айтақ елге. Жоқ, жазбаймын, ол жайлы хабар жаман, күннің жүзін қарашы талаураған, қасиеті ол қазақтың тон алмаған, зұлпықарың еді ол жоғалмаған. Арасынан кіл дана даралардың, мен оны мәңгілікке санағанмын, жерден ұзақ бір жерге бара тұрам, қазасы ескіргенше нарағамның.